Oke, kita kembali di channel kita hari ini, pemirsa. Masih dalam kegiatan persiapan untuk pelaksanaan resepsi pernikahan Jackson dengan Desi besok, pemirsa. Akan berlangsung di Hotel Puri Arta Makale. Ini sementara ma'tunu bai. Oh. Bakar-bakar babi lagi, guys. Sementara perkomporan. Perkomporan bai. Bersama Bapak, Bapak siapa lagi? Yang punya Malerara. Saya lupa namanya. Senior. Yang bikin Rumah Toraja, pemirsa. Bersama Nia Raya. Beliau ini yang membuat Rumah Toraja di Bersama Pak Direk, bagaimana perkomporan? Mantap. Aman, oke. Aman. Wah. Ada lagi, anu, nanti kita punya ini, anu. Bagian apa lagi? Kaki. Bagian kaki. Oh. Hai. Ada lagi bagian kaki hari ini. Eh? Oke, mantap. Kita bakar lagi ini. Bagus. Karena perkomporan ini. Oh. Sudah bersih. Pencucian babi. Ini seperti mau di Wah, setengah mati kamu tu pedado kamu. Mari kamu sule. Persiapan manampan. Lobet batereta, guys. Mangka matonta? Mangka la, dako'. Mangka yai. Ada dari satu Senta. Kirim na sule. Diberkati tu salo. Kami dolo neneng, tu rampo dolo, kami neneng, tu tae. Tamu na jo, anu, tamu na jo, sari gereja to, tu Neloreng to. Misa sira ke selatan garaga kandian. Nesa. Wah, lagi sibuk. Lagi sibuk, yo, pemirsa. Iyo, sibuk. Lagi sibuk, iyo. Sementara. Kan di kita njo kerok ku siapi. Ada kah? Ada. Weh, makan langsat lagi. Apa kita tuh? Filipin kita kerja-kerja, pemirsa. Waktunya makan langsat. Iya. Eh? Apa ya? Apa ya? Oh. Pas di situ, Ma. Tahu kuma waktu di lambe sida ko. Oke, Mace, iya. Gara-gara. Kugawe dako, dako dompa ma besi piring. Oke, gara-gara mau ke buda-buda. Iya. Oke. Oh. Wah, dia markanal reu. Pada kore raya, la mado makan maki'. Satu, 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 dua. Iya, la mado makan maki' ada, pemirsa. Oke. Satu, satu. Yo, urus-urus mo dao mai. Mati palempe mo te allo. Yo, layani mo kami kikande. Baru, Pak. Satu, dua, tiga, dicoba. Satu, dua, tiga, dicoba, tes, tik, mic. Yo, tak mandi dolo. Ya, ko pa tang ko mandi-mandi sampan ni. Kuparampo lako kita sola nasang. Kumua iatu bai inde tu apa tuona, lu lako gereja mesa, lu lako saroan mesa, to mangura mesa, PKK misa. Kamu tu PKK siko siatur kalena komi kamu to, ta' oke la campuri to, oh. Jadi si enna mala rako tu bemi tu PKK ko, si sekalian mo komi to. Jadi enna malenna kulussu julu to ko batu mata sipasayu. Iatu enna gereja sola Kastondok. La nalli pentahbisan to, penguraian. La nalli siapa juta na mesa. Dangi pamasuri bangi. Iatu mangura sola PKK ku sipakada pa bendahara to, enna di siapa sengko diala pa to, enna tamu ko ibang tu dua. Apa? Apa disepakati dulu? Apa itu? Kan, kenapa ini? Ini di kita ngomong dari lama ya, selesai baru tunggu. Den pupuk daya, madomi' gummalen nalai. Sidadua na mesa banua, ta' na direkeng kaka. Sidadua pupuk tetedong, ke morai kumunnalai. Yo. Dako mi kua urea tannia pupuk tetedong. Jadi male kemudian Joerik, nasurai sangammi, midiben. Jadi sidadua. Saba' mutassik mo daerah sullukna daerah ya, nakua bubosi mo. Alai madomi'. Jadi iami masiangkaroen. Oyo, allo Rabu dena. Nake mantana mintau ko. Iyo, saba' magigi duka tu nera nudukki. Ada ke kulonna mbanni terkere-kere bisa deh miki. Adi ambowan tu julu tu adi. Bukan tambahi lele. Pinanengki dolo misa lagu nera, temani kumande. Iyo. La menani naraka dolo mesa anu te. Yo, masa na sauna porodik, na pertentara na. Sambayangki. Barang nakola kusambayang raka dolo mane ditau, barang susi. Yo. Dako' kan? Yo, maripi komi dolo kusambayangi, na mane ditawa, sae jo tingayota langsung dikarutukki. Yo. Pende siap tu dolo. Maripi mu komi satu, tabe'. Dako' pa mi tau ya, na siapaki inde tu. Saka tu ke kande jo tingayota napasakkarangki keluarga Nenek Kocang sisola mintu' sola nasang. Dolo la dipasita'pa kaleta, ta simpu Puang Matua, ta massambayang. Kitingara tu ka kimanta lu langngan komi lan mintu' sulapa'na katuoangki, o Puang, belanna mamase komi ungkampaikan langsung tangallo lendu'na ungkarang inde pengkaranganna taummi. Sitaruna te rencana iate, o Puang, tontong kisorong ponno lu mati' kamu na kamu umpoissanni. Na den upa' na tipana'ta marampa', na pomeloi sangammi. Sitetena kasirumpu'na lan te ma'tangallo, o Puang, napasakkarakan keluarga tu kande sia wai. Passakke te kande, mipassakke tu kale untarimai. Mipassakke pittorona jo keluarga, o Puang, napake umpatarru'i tu katuoan iate. Mitarimai te passambayangki, ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Paden pa mane pokada ta siamo. Makan dulu baru mapati. Oke, waktunya makan, pemirsa. Oh. Bukannya kataku, tapi Mana itu? Mana pulang? Yes. Eh, ben bawa, John. Wai diru dah, wai diru. Mimi, mimi. Waktunya makan. Bengkan mimi. Piring, ala dulu piring. Ada tu piring itu, ben. Makan, Om. Oke. Mantap. Silakan, Om. Iya, makan siang, guys. Oke, makan siang bersama Palembang, pemirsa. Oh. Oh, Bendo. Bagaimana, Papa? Apa? Aman? Aman, aman. Aman, Papa. Aman. Oke. Makan dulu, Bos. Makan dulu, baru sarapan. Jelas mana berada? Makan lagi bersama indo-indo. Iya. Ayo, dapat. Ke mana kau tu? Apa siapkan? Tadi pakai bang dari Menawa. Baik. Makan lagi di Kubai. Oke, mantap. Lure, enak juga itu lure. Mantap. Ala mi duka miki kumande te, pemirsa. Oke, kita jeda dulu. Nanti kita kembali lagi. Oh. Bersama. Bagaimana rasanya? Lunak atau? Lunak karena memilih, wae. Wah, hai. Lunak lagi hari ini. Ini tu jual apa? Bersama Bene Kocang, oke. Teko apa? Bagaimana? Makan dulu. Makan dulu. Kertas. Oke.